Hamuak kadonga sahuria, marpungudo hita nuaeng di bagas joroon patupaon parpunguan paringotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Tongon rodo akka sahita di usung ibana, jala akka pardangolata di porsan. Alari pangalasota ibana tartulang, binani aja tota ibana mabugang, ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata, jala binani bugang na malum ita hilala. Taida ma hidup ni hapor siauta, nama naon hapor suhon dohot haleaon alanita. Idayado na ikon honabura ni patik. Alai sude burai nunga di tu Yesus anak ni dibata parholong rohana suhatu dosani. Atong beta mahita marsoba tu ibana. Marsinggang mahita tu odopan ni si hokop pita. Dapat tu begion ma suarata marede mahita.
Mari tehite goarni di bata ama, do goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, do goarni to di berbadia, na tumupalangi do tanon, amen, si Tuhan malim, si songoni do tamad hita, na badia, na so jahat, na so mardidang, na so marbola sian akka pardosa, na unggabe tumibo sian akka banogijang, na so polagan arisungon akka situani malimi, mabuan jumulu pilihan taringut tu akka dosa na sadiri, dungi taringut tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama meleo dirina ibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang maita ale amanami jana di batanami, para sirwana suburung dohori sudi zalma manusia, nunga dile hono anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haliaon do siya ni bagi, pola mate tersilang, asa malua hai mesiang gonggoman di sibolis. Saya parrohai mahami mamikiri panaonon ni anak mi, asa maruli hami marhites siani di hasani dosa, do di haluaon sian hamatean padu halion, asa dapat tami hanguluan saing lilingna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Maredeta. Pati ni dibata dihita di peringatan hari hamamat ini Tuhan Yesus sadarion iman atas surat di Rom onom ayat 10 jala unang mapasat tamu akka ruas muna tudusai ban sinjata ni hajahaton tudi bata mate pasat tamu diri muna son akka nang pinangulus yan namate songoni nang ruas muna tudi bata mai ban sinjata ni hatigoran ido sahna rak mangidugugu mahita sia Tuhan dibata lamang ulahon patikna. Ale Tuhan dibata, saya pargugui mahami, maulahon na kartu patikni. Amin. Mari demeta. Samuda
Tatapoti madosa tanah gudang itu adupan di bata, martang yang mahita, ali Tuhan di bata, amani Tuhan Yesus Kristus, hodo di bata pargona suatu dosan sitopana sanadong, paruhum na tigor, namang humi jolma manusia, narodo hami tu jolma nopoti dosa nami, akan ulah hami marhitesian pangalasan nami di patikmu, ima marhitesian hatu tubuh ni rohanami narwai, nang siapa kata yon nami nasuture, rodi pangulion nami disap-pisap ni rohanami, na taman situ turok kami, mamu kami alani dosa nami, alai na tarsal bagi dok kami nuaing alani, asima roham di kami, ane di bata nami, parding ngebasa jala parasi roa doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sama dosa nami saluna, jala surma to di perbadia tu rohanami be, asa taraban kami Tuhan ngoluan na sora sudah, na pinar bagam dia kana posia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga ni debata taringon Tuhan sisan ni dosata, alani pangadasyotta do ubana tartulang Kristus, jala binani hajatotta do ibana mabugang, ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata, jala binani bugang na malum ita hilala, asa ngapo madi debata na digijang. Amin. Mare demahita. Tadi di bata turbo epistel di hari peringotan hama mati ini Tuhan Yesus sadaron. Tasurat di Heber 4 ayat 14 1 ayat 16. Ope di bayan daung adong dihita si Tuhan imalim na bolom. Naung manorusi akabanu gijangi. Ima Yesus anak ni di bata. Gomos mata tiup naung tapar hatopoti. Ay naung adong do dihita si Tuhan imalim. Na tarbayan songon pangkilala di akka hagayota. Dung natarucu do ibana di nasalud songon kita, alay dang mardosa. Atong
marhiras ni Roma hita manda poton ha bangsa para sia-sian asa tajalo taluk ni roha jala asa dapat asini roha hita bahen pangurupion ditiki halehe tanna ido sahakna martua do akan tumangun hatani debata jala nau piausa amin. Mari demeh kita. Tadi tidak kemah porsiotai soona hina tidak koni dongata sa porsia disadok portibion rakmah hita madok. Porsia di debata Jehovah hidup ama parburu na suatu dosa na kemupalangi tanah. Au porsia Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesajadi di mana Tuhan Yesus Maria naga begabia siap roti berbadia andora sama Tuhan hidup Tuhan tanah Tuhan di bangunan selatus nama terpasang negara di hadapan na tua na tolu namun mengulu di hari patulun nama naik Yesus laun siapa di bata Jehovah naik pergulungan suatu dosani di sini bana nama melakukan Umi halak dalam amantu, au persea, berbadia, jalan sada huria dan badia, huria atau panjala Kristen akan badia. Doh di asesaan di dosa, doh di hati yang mandu, mulak mangulu sebut daging halak mati, doh di hamuduan rasul. Damang denong na hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus narpungo di bagasan hari sedarion di peringotan hari hamatan ni Tuhan Yesus sangat sungguh-sungguh dihita anon pukul 14 ima punguan na hohom inganan di gerejaon pukul 14 Roma hita ka amanginang di hari Minggu tanggal 17 April 2022 pasca parjolo tayok ma mi parpunguan buah ijuk pukul 5 inganan di gerejaon pasca parjolo 17 April 2022 ibadah pukul 7 uip pukul sia uip pukul 10.30 pesta parheon ina manang parupuan hakai Pekanbaru kemudian ibadah pukul 10.07 WIB. Sangonima sungguh-sungguh dihita di bagasan parpunguata Arion. Marede mahita.
Dame ni dibata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima na mga ramuti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Ruas na hinahulongan di bagasan gor ni Tuhata Jesus Kristus. Hata ni dibata di parningotan ari hamamate ni Tuhata Jesus Kristus. Di ari sadarion nienet dosian buku panurirang Jesaya bidu 52 mamuka sian ayat 10 tolu sahat rodi ayat 15. Songono dotar surat disi dengan ma tapa yuhut-yuhut. Ida ma pistardo pabahen ni naposoku. Tarhicat duibana jalaripati bo gabitibul situtu sogot. Ia songoni songgot ni rohani torop halak mida ibana. Dibahin hinaruan ni rupana. Dibahit tadina sian jolmahian. Rupana pe maradopon jolma. Songonido urason na torop aka bangso parbigu sogot. Hohombedo aka raja maradopon ibana. Ay halak na sodung panahatan ni baritai nasida romarnida jala halak na sodung ubegesa ido mangatusi sogot ido ianggo sahatna. Di hamuna ruas na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhata Jesus Kristus. Di ari sadaryo no nga sahat tutuhita tu ari parningotan di hamamati ni Tuhata Jesus Kristus manang naginuaran na Jumat Agung. Sada parningotan manang sada ari parningotan na balga na dipatupa huria di sandok portibion. Molo makatai hita taringo tu hamamati ni Tuhata Jesus Kristus. Ima realita naung masa alay tong maol di hapursiai di bajolma sahat tu partikian sinuaingon. Hamamati ni Tuhata Jesus ima realita na masa aletong maol di haporsiai di bajolma sahat tu partikian sinuaingon. Aidang dapot rohani na diba dang siat tu pikiran nasida buasa ikon marsitaonon Tuhata Jesus Kristus pola sahat tu na ikon mate tarsilang ibana. Molotutu ibana marhuaso dan abuy do paluon na dirina sian si taon ni jaladaboy do paluon na dirina sian hamatiani. Ido asa hamamati ni Kristus pemberitaan tentang salib sian mulana nunga gabi perdebatan atau pertentangan naso marhaujungan. Ima diba sianak kajolma na mga sahon pikiranna manang logikana laho mga tusi taringo tu si taonon dohot hamamati ni Tuhata Jesus Kristus. Idu asa ng apostel sadiri apostel Paulus mulat aja di sada Korin bidu sada ayat 23 madok ay Kristus na tarsilangido hujami taho kami pargasi padui di halak Jahudi hao toon di si pelebego. Pargasipan di halak Jahudi hao toon di halak si pelebego. Alay di ayat 10 lalu di sada Korin bidu sada didok apostel Paulus benar bahwa pemberitaan tentang salib itu adalah kebodohan bagi mereka yang akan binasa. Akan tetapi bagi kita yang diselamatkan pemberitaan itu adalah kekuatan Allah. Hauto odo barita tariu tu silang di rohaniakan Allah homago alai haluaudoi dihita aka namaka porsiai. Di hamuna ruas na hinahulongan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Ay manang bohapi terbatas do kemampuan ni hita jolma. Terbatas do logika ni hita jolma laho mangatusia kana masa na dihasyangon. Lumobi nang terbatas do nang kemampuan ni hita jolma laho mangatusi nasa sakap ni dibata. Jala dibata di bagasan sakap na dang marguru tu sakap ni hita jolma. Dahil do dipaingot dibata di Jesaya 55 ayat 21 ayat siai. Songo tibo ni langit sian tanoon. Tumibodo pikiraku sia pikiran munai dalaku sian akadalan munai.
Itu sebabnya orang percaya halak na porsia dan mempertanyakan taringo tu hasitongan ni hawa mati ni tu hata Jesus be. Tapi orang yang percaya justru benar-benar mempercayai, mengimani bahwa Yesus benar-benar mati untuk kita. Yesus sumeaho kosana humoko pita hataridaan ni holong ni rohani di bata tu portibion tu nasa namanjakon haluawani. Diamo manami dohot inanami manaun uhum hamatian iduna dipatu-patu hatta Yesus Kristus hita hiadu na patut majalo uhumani, tetapi Tuhan dengan rela bersedia menggantikan kita, bersedia menghadapi penderitaan, bahkan bersedia menghadapi jalan salib sampai kepada kematiannya. Artinya Tuhan mau berkorban demi kita. Gabini ingot sada barita masa nahya di Jaha na masa di tahun 1800 di Wallis Selatan tentang seorang ibu yang tengah menggendong bayinya untuk menuju suatu tempat. Namun tiba-tiba badai salju yang sangat hebat datang dan ini sangat berbahaya sehingga orang tidak berani untuk keluar rumah untuk menolong sang ibu dan bayinya tersebut. Namun setelah beberapa jam setelah kejadian itu, setelah badai salju reda, kemudian beberapa orang keluar dari rumahnya mencari sang ibu dan bayinya tersebut. Mereka menemukan ternyata si ibu telah meninggal dunia karena tertutup salju yang tebal. Dan yang mengherankan bahwa ternyata sang ibu telah melepaskan mantelnya yang sangat tebal. Dan mereka melihat bahwa bayi si ibu masih hidup, dibalut oleh mantel ibunya yang sangat tebal itu dan terletak di samping badan si ibu. Mati do inong nai, mangulu do yang go danaki. Seorang ibu yang tidak lagi memperdulikan keselamatannya demi untuk menyelamatkan anaknya. Kemudian bayi itu bertumbuh menjadi dewasa dan menjadi seorang negarawan besar, yaitu mantan Perdana Menteri Inggris yang memerintah pada tahun 1916 sampai 1922. Guarna David Lilot George na maruju ngolu di tahun 1945 di usia 84 tahun. Walaupun dia masih bayi, tapi pasti kepada David itu telah diberitakan bagaimana pengorbanan sang ibu untuk menyelamatkannya. Da mauliate dohono nanang penang maruju ngolu inong nai. Tapi karena pengorbanan sang ibu, ia bisa dapat hidup. Yang pasti semuanya itu adalah karena belas kasihan Tuhan. Dalu bisiani dosa sitongna pakokopon itu hatai di hita. Radi ibana marsi taunon, radi ibana mati di hau pinur silang bahit tobus ni hita jolma dalan via dolorosa paingoto kita macai hacit macai dodok macai parir si taunon na niadupan ni Tuhata Jesus Kristus. Evangelium na opat Matius, Markus, Lukas, doho Johannes takas do mabaritahon taringot tu si taunon ni Tuhan Yesus Kristus sahat tu hamamatina di hau pinur silangi, dipukul, dipasipal, ditijuri, direhei, dietong mangaliai di bata hapilaho paluaho dosa sitongna harorona tu portibion taguna do parjahati di palua ale Jesus ikon diparsilakon hobar tu suara ni natoropi ruas na hinangolongan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus yang kota ringot tu hamamati ni Tuhata Jesus sadiripe adong do 175 hali ditarungoti di buku padan nai baru, belum termasuk dalam perjanjian lama
berupa nubuatan tentang Mesias, tentang hamba yang menderita. Jala turpuk tasadarion ima buku panurirang Yesaya sian bidu 52 ayat 10 tolu satu ayat 15 ima nama naringoti taringot tunaposo ni dibata imana sian panurirangon Yesaya hobartu suara ni dibata. Nah parjolo di konteks ni turpuk tahun sasitong na di suarahon tu bangsa Juda natongon di bagasan habuangan. Tujuan nalah mangilihon pakirimon kepada umat Tuhan, memberikan pengharapan kepada umat Tuhan yang tengah terbuang. Nasanga mito pakirimon na yang sempat berpikir bahwa pembuangan adalah akhir dari segala-galanya, jalan Tuhan untuk melupakan. Ale dibaga-baga di batama kelepasan kepada umat Tuhan. Nata peturpuk tahun termasuk doon bagian panurirangon taringot tunaposo ni dibata namar si taunon, yaitu menunjuk kepada keberadaan Yesus sebagai Mesias yang menderita. Marsitao no donaposo nai dinamangulahon parsuroni. Edang tarjalo rohani portibion harorona ditulak luibana. Marsitao no doibana jaladang adong tudus ni ibana alani hina bernit ni sitaononi. Naking didok di bagasan turpuk tahun torop halak tarsonggot midahina roani rupana sia lelubi sian napatut hinaruan ni rupana melampaui kerusakan apapun karena siksaan. Nabudari hudok film garapan Mel Gibson The Passion of Christ menimbulkan kontroversi bagi banyak orang karena merasa penyiksaan yang dihadapi oleh Yesus yang diberitakan oleh film itu terlalu sadis dan brutal. Namun dalam realitanya sesungguhnya itulah yang terjadi. Takas lo disurirakon di buku panurirang Yesayaon torop hala tarsonggot mida rupana karena melampaui kerusakan apapun karena siksaan yang dihadapi. Dihamuna ruas nahina holongan marhiti si taunon dohot hama matena taludo Yesus di rohani portibion. Tulus do sakap ni na mempersilakon ibanay. Ali turpuk tahun na huklat tulu ayaton. Ali bagas do na hinakamnya sa sitong na paingotok kita. Dakkamatian ujung ni saluhut. Hamatian ni Jesus. Dang ujung ni saluhut. Didok nakin di bagasan turpuk tahun. Idama. Pai baruon ni naposokku terhicat duibana jala di patibo gabi tibul si tutu sogot urason na do torop bangso parbegu sogot hohombedo akar raja maradopo di bana ay halak nasodung panahatan ni baritai nasida dumarnida jala halak nasodung UBG ido mangatusi sogot. Kematian Yesus yang awalnya dianggap merupakan kemenangan bagi dunia, hamunangan dia karena macuarahon parsilakon ibana. Ale ditikina, dipatibo, dibatado ibana. Lungang dosokot, jala idonata pestahon marhiti pesta Paskah. Sekali lagi kematian bukan akhir dari segala-galanya. Dakka abatan di portibion sakap ni dibata. Sahalinai dakka abatan di portibion sakap ni dibata. Nang pemati tarsilang tuhat tai. Alihasatiaw ni Jesus sahat tu namati di hau pinur silang. Gabi barita nauli tu sadok portibion. Sahat nang tunuaing. Idu asa tabahin parpunguan parningutan ari hamamati ni Tuhata Yesus Kristus. Dakka abatan portibion barita taringo tu hamamatina ay hamamati ni Tuhata Yesus Kristus gabi haluaw doy amang dohot inang diganup
akan porsia di ibana. Mate ni Kristus alaniau, mate Kristus alani hita do. Mau liate madi hama mate ni Kristus gawe haluaon di ganup hita. Au hia do na patut majalo uhumi, hita hia do na patut majalo uhumi. Kasih Tuhan yang tidak dapat dilukiskan dengan kata-kata. Kasih Tuhan yang tidak dapat dibayar dengan apapun. Sadia gudang pinadong di hita, dang tartuhor hita. Holong ni roha, dohot pakokopon ni tuhatay di ganupita. Tiikil tuhatay do hasatiyaw tamang dohot inang. Alano nga pola mati ibana, laho makokopita. Diigil tuhatay do asa satia hita manguduti ngoluta mga sahon ibana. Jala idu si barita honot tadi ngoluta. Natoras idu si barita honoto nang tua kapinopar nang tua kaya nakota. Argado pakokobon di tuhatay. Biarlah kita dan anak-anak kita juga menjadi orang-orang yang setia kepada Tuhan. Dinata auhon pakokop nai di bagasan ngolut tahun. Mengimani bahwa ibana dosi sobaota jalan aso jadi ibana suada honota argado hita dituhatai. Daido na dipaingot margiti hite eddetai. Tabaritahon holong nai di dia Tuhan tudoco ni tuk manupahi terlubida sasada Yesus pinujima. Panok noti masilang ni tuhatay nguluki ngulumi amang sianido. Dang si hayla honoton barita nauli. Dang si hayla honoton hamamati di Jesusi. Dang si hayla honoton taringot tu silangi. Ay haluaw doy dia kana makaporsiay. Ay haluaw doy dia kana makatidakoni. Atong margogo mahita satia di tonga-tonga ni ngulut tahun. Karena Tuhan sudah bersedia berkorban untuk kita. Tuhan sudah mau menjalani via dolorosa demi kita. Bukankah kita juga harus kuat menghadapi apapun di tengah-tengah pergumulan kita. Dang sadia kana taadupi marti bakon si taunon ni Tuhani. Halak na makaporsiay Tuhani, makaporsiay nang ahapi na masa di tonga-tonga ning ulut tahun. Sa duk dia pisi taunon na taadupi. Ketika Yesus melewati semua penderitaan bahkan kematian, dia pun akan menolong kita melewati penderitaan demi penderitaan. Asa rab marhamunanga kita, rab dohot tuhatay. Amin martangia kita. Mau lihati marohanami di ho Tuhan. Di paingotodo hami taringot tu si taunommo. Taringot tu hamamatem. Parirdo diadopi ho Tuhan. Holan laho humokop pami. Balgado holong mi. Jalat akas na kami Tuhan. Ikon mangauhoni di bagasan ngulu nami. Asa hulapati hami Tuhan. Asa huauho kami huhapursiai hami. Manoktong hami satia tuho. Sahat ro di ujung ni ngulu nami. Huboto hami hodo Tuhan nami. Hodo di mata nami. Hodo si palua di hami. Radima hami marguru tuho Tuhan. Radima hami laho makapursiai ho. Radima hami dipakulingi ho. Asanang di bagasan ni Tuhan. Satia hami sahat ro di ujung ni ngulu nami. Pasu-pasu hami rap dohot ruas ni huriami. Nang dinama jalo parpadanan nabadia. Di ari sadaryon. Dalam nami mangauhon hamamati mi dohot pakokop mi. Mian maho Tuhan. Mangarajai roha dohot pikiran nami. Udut di ngulu nami hupasatami matuho. Sesama dosa nami mangasahon Kristus Yesus. Martangia kami tuho. Amin. Mara demeta nomor 26 maesada.
mata pasat peliata tujulo. Sada A, sada B, dok dua. Bukit
So narimasok mahita tu sakramen ulaw na badia, aka namadohoti sakramen ulaw na badia, makaruas ni huria naung makatidak kon haprosyaon dohot na sohon na ruhut parmahanion pamityangon. Marede mahita siyan bukwede nomor 155. Tuson maho aleton diku dinamuas paleo majalo basa di Tuhanmu pinarad martangi yang mahita ali Tuhan debata para si rohan na sumurung ama nami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami anon parpadanan na badiai lehon matod di porbadia tu ganup hami asa ditubuhon haporsyaw na mangulu di hami asa positu rohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargugoy mahami matsuadahon diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Saitai ti rohan nami asa lamalungu kami tubanua gijang, asa say masihol hami, pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaw ni debata ita sakap nuaing, mangaton parpadanan na badiai. Di baheni tatibang majumulo manang natau hita marulaw na badia asa unang hona uhu manang ise siyan hitaon ay holan na uduk roha jalan na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture jalan na manopo ti drusana jalan na porsia di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiay alay akan nadohot marulaw na badia unang bedi uloy sibulis, unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu nasiyani, tunggo tapok kamu mahosom dohot lati ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mati, jalan naung mulak mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai di baheni, tata kasih majolo rohat tabi, jala alusi hamu masuk-sukunon. Jong-jong ma hamu saluhut na. Naparjolo di parhatu tu rohamdo halak pardosa hosiak katutubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata mono di parhatu tu roham dogma olo. Arpadua hon namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham naik malua hon waing sia dosam molo songoni roham dogma olo. Napatuluhon di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tunaon panguluhon pardosa
Ibana naong mati dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jalamanisa dosam molo songoni di parhatu turoham dokma olo. Napaupaton olo doh manggota pon sian roham lateni roha dohot khosom ni roha. Akup ni olo doho mardingkan dohot halak nama ngarsahiho jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu songon napi nangido ni roham sesau ni debata sude dosam mono songoni roham dokma olo. Atong tapau dukbe marohata jalata topoti masudi dosata ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohor sogot. Molo balocono mutu hami hobar tu pabahenan nami. Alay alani godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung ni lehommu humokop pami. Alani iumbahin nahum hami mangidu tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jalalehon todi porbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar. Tulomo ni roham saliling di tano ondope hami. Amin. Atong hamua kana manopoti dosa muna. Jalan na mauas di asini rohani di bata. Say sahat matuhamu na hinaporsia amuna. Mga sahon hatan ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti guar ni di bata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amin aliaman nami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say roma harajaonmu. Say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panisan nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hontu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu. Nomor 150. Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehon matuaka sisianna huhut madidok jalo hamu jala pangan mah dagik kuduina ni lehon tuhamatian humoko pamu bahi kamu masongoni bahen parningotan muna di ahu jala dungsun nasi damangan dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matu nasi dajalo hamu mah sudi hamu manginum siani iya panginumanon padan nai baru maon marhiti-hiti mudarhu nani usehon humoko pamu bahen hasisaan ni dosa say bahe kamu masongoni bahen parningotan muna
diahu. Atong rumahamu nung ngaradi sudi ida jaladai hamuma dingkan basani di bata. Oh
D170
Data 165.
martangi yang mahita. Puji ma Tuhan debata ali tondiku, jala nasa rohaku di bagasan mamuji ku warna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ali tondiku, jala unang tung halupa hondingkan di basana sudina. Ibana do manisa do samsudina, jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilehon tu hodengkan basa dohot asini roha. Parasi roha jala pardingkan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahin tuhita naho bartu dosata, jala dang dibalocco tuhita naho bartu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu aka anakon nado, asini rohani Tuhan debata dia kana maka biari ibana. Nung ngatakas dipatuduhot debata holong ni rohana itu hita, dinamati Kristus humokop pita, uju pardosa dopi hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna, dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku, dohot nasa pambahenaku do Tuhan debata, olat nion rodi saliling nililingna. Amin jongjong mahita, marede mahita. Pasahat mapiliata tu harajau ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasia kami pilihan non pati bulhon harajau mo, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami gudang ni selehon-lehon mi tu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patarhui dahami holong ni roham nagodangi. Gumudang duisian holong ni rohani amama dohot ina-ina di anakon na. Tung nasotar tibang dogodang dohot arganisi lehon-lehonmu di hami. Ayanak mo nasasadai di suruho gabi jolma. Manaun pardangulan itcha hisak doho pastap-pastap. Gabi tarpajal imana jala tuhamatian humokop pami. Mau liati marohan nami ala naung sai utang nami
jala malua hami sia dosa sian hamatian dohot sian gonggoman ni sibulis ala ni pujion nami maguarmu na badiai ala naong dipatupa anakmu pardomuan pardingganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni dibata naong mamorsad dosa nami dohot dosa ni hajol maon mau lihati marohan nami tuho jala pujion nami mahoro di saliling nililing na say tatap mahuriam na hinokopmu jala na pinapungumi say pahot madihami hase saan ni dosa dohot dami na pinatupami say payas jala parbadiay maami asa tarbuako hami tubanua gicang pasaoro kami tuakan na badiay say buno jala parsilako majol mana buruki dohot sakap-sakap narua na dibagasak kami asa unang marlida kami mandapoton ama na dibanua gicangi hupa sahat kami madiri nami tuho jala huleho kami rohanami bahin ingananmu ala naung dihokopo hami diho mahami jala ho dihami say unang luat kami sirang siako dongani mahami jala saur mahotu hami say patogu maha porseon nami tuho asa hotlaka nami rodi ujung ni hamatian say ramoti maakar wasmu nama maritahon holong ni roham dohot dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mati pihami hodo Tuhan nami dohot raja nami say asi maroham ingot mahami di hasangapomi jala buak kami tu hasonangan na di lapung ni dibata alia manami na di banua gicang say pinarbadia maguarmu say roma harajaonmu say sahot malomo ni roham di banua to ngaon songon na di banua gicang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panisa nami di dosa didungan namar dosa tuhami unak kami to gihon tu panguncunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorohon ma damena tutodim Selamat Jumat Agung madihita saluhut namang dohot tinang. Jala Roma hitamang dohot inang di ulaw na hohom pukul 10 manang pukul 2 arian.